Kardom don marli atum. Jo, pini lethot ining arong memelo, puthot ako neli live vangthulo, labangso along kachingki chethan long pen neli ahin pen sitame video semar long pen apot neli sitame methang ta ning chepakarong. Lasi monit akai along abangke lahenlo je ilitum emethangsi ining chepakarong nangji lapen emethangsi aphurti mate labangso along ning karong ining arlo chebipon nang. Monit atum along ke kesung ke dolo, anuttin along sitame akesung te kesung kepho abang prekjam, lapen anuttin kephosi kaprek, ba anuttin kesungsi kaprek, laso aphan alam chot. Ta kesung pen an abangke isivetlo, ajat akesung ta kesunglo, lahenlo. Tangte kesung alam chethan dam nangnelo, nonke don marli kadokave, ilitum APHLC klembangphu bangphi atum an sitame kadokave mephun phan langbo, lapen mephun me-et lang pusi neli ahin pen ta ning nangchethelo, pen APHLC kehai akardom aphrangsi nanglitum aphan nangpajirponlo. Kardom. Lasi lahenlo don marli atum, neli ahin pen isi kadokave aphan sitame paklangpon kangtung ba pachinipon kangtung, keparjupon kangtung, labangso alamthe abangke lahenlo je ilitum non aporjai ahut je ilitum lake APHLC kekroi arat det aphan pule neli labangso alam abang pachini vong kali, ilitum Karbi akhei det aphan an lapen ilitum tribal aso aphan anlo. Lasi non labangso apor along ilitum abangke kesung angring thetan lake anuttin ta chinilo je labangso kesung nangkelelo derdepin pen, di labang chinitanglo. Lasi non kikhibom kedobom council abitung pen danglok lapen labangso ruling party along chepa-okdun, di lake non ilitum chinilo kadokave ta. Lasi non ilitum aphan nangkeraiji aphan ba ilitum kacho-ok nangji abangphu bangphi atum lake non council along kikhibom CM pen danglok, MP pen danglok, MLAs pen danglok, lapen EM pen danglok, lapen labangso along kadokave alanglitum dolo, penang ana arpu abitung atumlo la council along. Te alanglitum aphansi ilitum cho-akhapo. Te alanglitum aphan cho-akhalo, votes pinang ilitum votes pilo, pahailo, kedamtang aningkan pen an sitame kadokave ilitum pilo, anuttin ta lasi alangtum hailo. Te labangso haidet pen aphi non ilitum aphan kadokave ta chinilo je keraiji angthek ave lapen ephan ekerai thekji a-council abitung kali. Lasi labangso alamthe aputhak apot abangke ahoklo, nanglitum kadokave sitame labangke chinilo. Lasi don marli atum ajat le punon, la non BJP ruling party along chepa-okdun council abitung atum ephan erai thekthelo, labang an le jongdam chotna. Ephan akesung angdeng, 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 pini an labangke ilitum jongdam nangnelo. Hala le jongdam pulo tangte lake dopiklo. Labangke kechokche along abangke ilitum jongdam nangnelo. Sitame council abitung abang ephan erai thekthelo pu alamthe lapu an le tonkok na, laso abangke. Lasi non ilitum kopilo non keklem thunai lang, labang le chethan rong na. Laso abangke chethan dam nangji alam abangke neli ahin pen abangke lalo, je komatne si non ilitum Karbi Anglong along nangkarjap thipjilang pu abangke madu ta ilitum aphan ekerapdunji abang vangvelo. Pen komatne Bihar pen kevangsi Karbi akhei aphan nangkerapdunpo, labangso kesung along nang-arjapdunpo ho puke vangvelo. Konatne Bangladesh pen kevang, halasi Karbi akhei aphan nangkerapdunji, nang-arjapdun klukpo ho, lasi Karbi Anglong along kevanglo ho pu abangke madu ta ningje abang avelo, pen erapdun abang avelo. Lapen sining angsong pensi vang pensi ladak nangkarjaplunji puke avelo, lapen longle arlo pensi nangkechonphunsi inut bak nangkarjaplunji, Karbi akhei aphan nangkeraidunsi kevanglo ho pu abangke avelo. Lasi don marli atum, ilitum laso abang serious pik nangji alam abang. Chingnek meme alam ta kali lake. Ardi en pametha nanglitum sitame. Si ilitum munthi damnang, la-an alam neli kaningje dam kopi apotlo, labangso alam kaningje dam nangkok abangke je Non upcoming MLA election date pen MAC election lake 2027. Non 2027 labangso aningkan par-etlo pulo tangte, ilitum APHLC atum jongsi 2027 aningkan chepahaidun un-edet pulo tangte, Karbi akhei ke nangkevirlo, labang neli clear, labang ke neli thandakpo. Athema non council kecharibom atum ateng pen le mathadam pulo tangte, 125 Amendment Bill jitu labangso alamthe aputhak apot abangke already laso apot abangke ilitum protest dunlo. Labangke chokche, laso abang ako selam thu pame pensi laso abang amendment nangji pusitame, laso ateng jongsi mathadam pulo tangte lake central government pen state government aphansi council ajakong angton pen apower chipi-et. Lale ilitum munthi damnang. Lasi council along ajakong do-an sitame pen Sixth Schedule apower ko-an sitame, ko-an ma non kebop, kepaphuk, lapen anparta non abangke avedet khangjangpo. Hemprek alam kaningje dun longji ke aphi alam lo don marli atum. Lasi laso ateng pen langdam pulo tangte lalo, lasi alanglitum ko-an ma keklem kedam kaduk kave kechokche along, lapen ako land rights di, longle ajakong council alongsi do pulo, aphi council along anta non abangke ajakong ave. Lake ahoklo. Lasi latum angbong sitame lam klar kachipi abang. Mentune alam kaprek, mentune alam kaprek, mentune ke alangtum apower, alangtum arideng alongsi do, mentune ke state government ba central government alongsi ajakong do. Lapen mentune ke army, military, SP, DSP ta nelongsi ajakong do. Mentune abangke nelong ke apower ave, rat akesung ahut abangke jo lapuson. Latum lasi penang an, mane latum angbong sitame non abangke aphu amethang alongsi chephalang no-etlo. Langdam pulo tangte. Lapen ajat le punon, Karbi Anglong arlo ilitum Karbi akhei aphan kerai ponji, kelang ponji vek pulo tangte ilitum matha damnang. Labangso abangke non abangke main ke number one issue abangke border issue langdamnang. Te arnivang thakthak ilitum Karbi Anglong arlo la border along kedo ilitum a-Karbi atum kesung nang, arnivang pen kedo kethak anta alanglitum border along kedo atum abangke dosojo ason. Kaita a-ok chekongrom kaphere pen pini anta jo council aphan chokha, emethang council dokok anta. Te kopilo nangkeman Karbi Anglong arlo je non la council abitung atum peace and development laso alamthe aputhak abangke lalo. Si matha dam pametha don marli atum. Non neli ahin pen kipu damji pu abangke. Lasi ladak mo pen neli kipu dambom abangke kechokche thetanlo pulo tangte non ilitum abangke arjap thip nangkokpo. Kechokche thetan thek unlonglo mati. Lasi ilitum APHLC pen abangke arjap thip nangpo. Nangli henlo, nangli henlo a-leaders lo. Neli henlo a-leaders lo. Nangli henlo akethek lo, neli henlo akethek lo. Thekthedet sitame akethek non ilitum chekrong nangpo. Athema kopi apotlo ilitum akethek chekrong nangkok? Akethek atum aphan ilitum chetoidun-etlo don marli atum. Sitame alanglitum thekthedet ke ilitum aphan nangklempi thekthedet ke. Ilitum akethek si kangvai si council abitung atum aphan ke padolo. Tangte alanglitum akethek atum abangke klem thekthedet ke ante. Lasi non ke don marli atum nangli henlo akethek lo, neli henlo akethek lo. Nangli ta theklo, neli ta theklo. Non abangke ilitum le akethek chekrong nang. Lasi APHLC ilitum akethek chekrong vek nangpo. Ilitum le klem nang. Lasi lahenlo mo pen neli kipudam abangke je sining angsong pen ta ilitum aphan nangkerapdunji aphan abangke nangkloham abangke avelo. Longle arlo pen nangchonplut si nang-arjap lunji pu abang ta avelo. Komane Bihar pen vangsi Karbi akhei aphan nangkerapdunji pu abang ta avelo. Konane Bangladesh pen kevangsi Karbi akhei aphan nangkerapdunji pu abang ta avelo. Non ke nangli arjapmon, neli ta arjappo. Nangli arjapmon, neli ta arjappo. Ilitum bidi chepachoi seroi nang. Neli kipudam abangke lahenlo. Neli kethekthe an neliphan advice nangpidunnon. Chelang selet nangne. Lapen chiputot nangnelo ilitum angbong. Khei hiyan ilitum kosonsi khei kerengji ma lale ilitum ardi pinang. Nangli kethekthe adim neliphan nang-arjunon, neli ta nangthandun thek tahai meme. Lapen neli kechokche ba kethekthe adim neli ta nang-arjupo. Nanglitum nangthandunnon. Lasonsi ilitum non abangke eklei vet kedo thekji aphan ilitum bor-ivek nangji. Eklei vet jongsi ilitum dode pulotangte ilitum khei kevirji ang-ang thetanglo. Lasi 2027 aningkan MAC election last lo lahenlo. MLA pardet te MAC nanglephitpo, laso along henlo ilitum non MLA pen MAC. La soni, la ingkung hini henlo ilitum angdengpi kechepa-un nang. Si la-an angdengpi ilitum parlaplo, arlok ko-an ma arleng karlu nangji ilitum arlu-etlo. Te labangso arleng ke ilitum abangke nangchihir nangnelo, kebatlo, alum kebatlo. Non thengpi arong kethe rong ni le keparlo te choklo. Te la-an athengpi arong ilitum nangpar-etlo ke. Te hala rong ni along ilitum chis kesang chitibin pon nang dolang kelak alom o lanvetlo. Te kebatlo. Ilitum kedam nangji pen ilitum akemang adim abangke levekpo. Te labangso arleng ke non ke alum kebatlo. Haladak kelepo. Si donmarli atum iphi kachiruipo abangke henolo. Ilitum le non abangke a leaders lo pule chematha non arjap thipdak. Si donmarli atum neli ahin pen pading e pading pon o-elo ajat alam pusitame, sitame APHLC atum aphan je ilitum APHLC ilitum pule chipunang, ilitum kadokave aphan sitame neli ning chingsampik pen ning chikarong-o. Khei kerengji atovar lapen khei amoi arbung ke APHLC henlo pu abangsi neli ke ning chethethiplo. Lasi kadokave aphan sitame neli ahin pen isi hirjume piponlo je Arnam pharo hirjume sitame padonang lapen isi ahirjume abangke lalo ilitum aphan labangso APHLC along nangkejapon alangli President Sir, Sir J I Kathar aphan sitame ilitum Arnam hirjume padonang, Arnam pharo hirjume ansose ilitum akhei aphan nangkerai pon thekji aphan, ilitum akhei angbong kacherai thekji aphan alangliphan Arnam ahin pen bidi suri papi pon verlo nang pusi neli hirjume piponlo alangli Sir J I Kathar aphansi. Lasi lahenlo donmarli atum, lasi ajat le punon pusitame kechokche alam lok abangke chethan pon un nangnelo. Chokche chinilorlo mati, pini arni an abangke la non kikhibom council abitung atum aphan abangke. Lasi non ilitum abangke mo pen neli pulo ke a leaders ke nangli pen neli henlo. Te lalo pulo tangte ilitum le non abangke arjap nang. Athema emethang adim, emethang alongri, emethang ahem along. Lalo pulo tangte ilitum arjap un do lake. Nangli ta arjapnon, neli ta arjappo. Lasi ilitum thirthip nang, lasi ilitum khei kachesong abangke pangtangvek nang. Lasi Hemprek longle tik abangke itum sang nangne, lapen APHLC long live, All Tribal Unity long live, lapen alangli J I Kathar sir ansose achethe pading nang. Lahenlo neli pudam abangke. Lasi neli lamthe lapu-ansi ingtonponkoklo. Pen adunthu a video neli ahin pen kepaklang ponji labangke isi prekjak la tang sitame neli ahin pen paklang pon aphan chesiklo, lasi next video sitame nanglitum nangkelangdunji lapen nangkarjudunji aphansi neli ningthelo. Si neli lamthe pu-an si ington ponkoklo. Kardom.